Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, berkah dalem. Selamat malam sedulur-sedulur Jagungan CK di Basecamp Telogo Mulyo nomor 18. Pada malam hari ini kita berjumpa kembali sahabat-sahabat CK. Ada yang tukar pengalaman, ada yang lewat terapi, dan malam hari ini Gustin akan menterapi, yaitu Bapak Sumadyo dari Pucang Gading. Keluhan apa Pak Sumadyo yang dirasakan? Batuk sedikit sama sariawan. Oh, batuk dan sariawan. Merokok pasti bebas dengan rempah herbal, akan bebas sariawan, akan bebas batuk, dan segera bebas utang. Oke. Ini kelompok-kelompok dari sahabat CK yang berkumpul dari Telogosari, dari Pucang Gading, dari Bangetayu, dan dari penjuru 4 arah komplit. Silakan, mangga. Ini ada tamu baru untuk bergabung bersama. Silahkan yang Kakak tertua akan menyusul di Basecamp Gustin Telogo Mulyo 18. Ya, pada malam hari ini akan diawali dengan terapi asap lewat hidung atau mulut untuk Pak Sumadyo. Hidung dulu ya. Pak Sumadyo siap ya? Sudah berapa kali Pak Sumadyo? Baru kali ini ya, jangan kaget nanti awal-awal biasanya pusing, jangan dirasakan dengan kekhawatiran. Itulah yang namanya awal detoksin atau detok, pembersihan racun di dalam tubuh. Yang kedua biasanya keringat dingin, kemudian mual dan muntah. Kadang-kadang juga lewat BAB ya Gustin ya. Ya, itu sudah tidak asing lagi, pembersihan detox. Ini yang berpeci hitam itu danyangnya sini Telogo Mulyo. Ya, namanya kalau saya manggil yo Kiai Junek. Itu asing Pak. Ya, aliran putih. Ini yang akan diterapi oleh Gustin adalah Bapak Harno, gangguan hipertensi serta diabetes. Semoga setelah ini segera terbebaskan dari hipertensinya, dan diabetesnya juga akan terjadi penurunan kembali normal. Nah, ini kalau Pak Harno ini sudah ahli hisap, jadi ahli hisap. Ayo sedot dalam, jangan sampai ada yang hilang, eman-eman. Ya, ini yang namanya terapi asap. Kebalikan dengan rokok tembakau. Kalau rokok tembakau asap harus dikeluarkan, tapi kalau rokok herbal Nusantara ini harus dihisap dalam-dalam atau sedot jeru banget. Oke ya, ini tenang-tenang luar biasa. Ini Mas Junet yang menterapi Bapak Sumadyo. Kali pertama dilakukan terapi asap. Pak Sumadyo ini termasuk perokok tidak? Oh, tidak pernah. Tidak pernah. Ya, ini dalang uun ya kelempas-kelempus terus. 30 tahun tidak merokok, sekarang menjadi konsumen rempah herbal CK. Kadang-kadang ya pas ada uang gitu, terus ganti asikal. Pokoknya mengikuti kondisi ya Pak Dalang ya. Ya, siap. Ya, sedot jeruk. Siap-siap. Kalau Bapak Sumadyo itu sudah keringat dingin, pusing, abaikan saja. Kalau mual, siap-siap ambil plastik hitam, Mas Junet. Ya, ini yang lain silakan makan sebanyak-banyaknya. Ini harus dihabiskan, Mas Busro. Siap. Ya, pokoknya bawa sendiri, dimakan sendiri, ya, bertanggung jawab.
Oke, ya semoga bapak-bapak ini yang di terapi asap ini akan terbebas dari segala racun yang bersemayam di dalam tubuh. Jangan dipelihara racun negatif yang ada di dalam tubuh, supaya bersih, akhirnya hidupnya sehat, tenaga kuat, murah raga, dan tanpa obat. Amin. Ya. Ora sambat. Dan tidak ada yang namanya sambat. Kecuali biasanya tanggal tua, Gus. Itu sambat. Nah, biasanya migrain itu munculnya kalau sudah tanggal tua. Tapi insya Allah dengan terapi herbal ini akan terbebas dari sambat. Mantap pokoknya. Ayo sedot seduh Pak Arno. Ya. Nikmati. Kalau Mbak Dela digawe narasi ngeten. Oh iya, itu seharusnya. Oke. Ya, terus. Monggo Mbak Dela. Kurang manten no. Luar biasa. Terapi juga. Ini Pak Pram juga sudah pernah nih yang pakai topi, Pak Pram ini dari Telogosari. Itu juga pernah mengalami gangguan jantung, baru terapi sekali sudah merasakan tenang dan tidurnya pulas. Ya, ini Pak Sumadio juga lancar. Kalau sudah mual-mual, siap-siap ambil plastik. Bagi pemula, kalau efeknya lemes, tolong nanti jangan langsung segera pulang. Biar penenangan dulu sampai kondisi badan normal kembali. Begitu ya Gus ya? Kamar khusus. Ada kamar. Ya, Kamar khusus. itu di samping ada kamar khusus untuk pendinginan, untuk merebahkan badan juga disiapkan. Ya, jangan lupa untuk warga Kota Semarang dan sekitarnya, basecampnya Agustin itu di Jalan Telogomulyo 18. Silahkan setiap Senin malam itu ada kumpul bareng, jagungan bareng, bahagia bareng, sukacita bareng, sehingga kita saling tukar pengalaman apa yang sudah dialami setelah menjalani terapi asap. Ya. Gimana Gus, Pak Arno ini luar biasa ya? Biasa ini bagus nih. Luar biasa, sedot seru, luar biasa ini. Ini puadal ini tabungnya penuh loh, lihat sampai penuh. Nah, ya dibatukkan, jangan ditahan. Nah, jangan ditahan. Dalam kan no. Terus Mbak ini loh, pinter. Ini baru satu batang, tinggal sedikit. Ya, nanti lewat hidung satu batang, lewat mulut satu batang. Ya, para penonton, pemirsa yang tersayang, bahwa rokok herbal Nusantara ini tidak ada yang terbuat. Abunya juga bisa untuk obat luka, obat gatal, alergi, biduren, dan sebagainya. Kemudian tekeknya, kalau bahasa Semarang itu tekek, kalau di bahasa Kidulan namanya tegesan. Itu jangan dibuang juga. Itu bisa disimpan, kemudian dibongkar lagi, lalu dilinding lagi. Ya, dikeluarkan Pak Arno, jangan di mana-mana ya.
Ya, itu yang keluar tadi adalah cendolnya, baru cendol. Setelah ini kelihatannya, oh Harus enak. baru mayoran. Ini mangan. Ki main beri jenengan ku apik lho. Lah iya wong ana wong muntah-muntah ya do mangan seger banget ya, banget to iki. Lah iki lho, ana sing muntah-muntah ya sing mangan ku anu lahap banget iki lho. Ini lho Mas Busro dan Surat teman-teman. dianggap kok. Wes ora dianggap. 50 buatan. Ini ada, ini Pak Bambang ini sudah menghitung ternyata. Satu batang 52.